Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Anyamula po. Sikomo kwambiri
tieni tukale pansi. Pepani Vice President atuko ni Malawi, Dr. Michael Piswiki Usi. Pepani amai Rose Kapaizi ameni muli mai wa maremu Kesta kumaso akubanja wonse. Pepani Chief Justice Grace Sekamanda mkuu wa mabalo mtiko lino la Malawi. Pepani a Minister of Foreign Affairs Olemegezeka Mai Nancy Tembo. Pepani a former Minister of Finance Ageni Kanodo MP. The Vice Moderator CCB Komasinodi Abusa H. Kalisa. Maso Pepani Moderator wa Genosinodi Abusa PCK Homa. Pepani nonse opiranchito Saboma. Pepani nonse ma retired principal secretaries ameneso muri pompano kusalira balewani. Excellency Galiso Secretary General to the African Union Commission. Pepani a Senior Chief Lukwa ameneso muri pompano. Pepani a Senior Chief Kaumba ameneso muri pompano. Kumanso Pepani a Traditional Authority Kapais amene lero tili mudzi mwanu chifukwa cha kuchoka kwa mwana wanu. Pepani nonse amainde abambo kumanso ampingo sadambe zonse ndifunse Abusa Yohane Kamwendo kuti apemphere. Tipemphere. Atate uzina la Mbuye wathu Yesu Kristu ndikupitirira kuyitanira pa dzina lanu chifukwa cha nthawi yopweteka, nthawi yowawa miyoyo yathu chifukwa cha kuchoka kwa kholo lathu, chifukwa cha kuchoka kwa m'bale wathu, mwana wanu mu mpingo wanu. Tikuyitanira pa dzina lanu pozindikira kuti mu nthawi yotere cha nzeru kwambiri ndiye kufunafuna nkhope yanu ndi kupezeka kwanu. Monga mwayamba kale kutsogolera china chilichonse nyengo iyi itatigwera, tikukhulupirirani kuti monga munenanso kuti mukamba ntchito yabwino simuyisira panjira, mukhala nafenso pompano. Pamodzi tikufunani mutsogolere chilichonse pompano. Onse amene adaliridwa ngati tonthonse atilimbikitse mwatsogolere ndinu. Lolani kuti pochitika kena kalikonse inu ndi amene mulandire ulemu. Titirani kukhalanso inu otonthoza banja mtundu amene ataya m'bale wawo. M'dzina la Mbuye wathu Yesu Kristu pemphera. Amen. Mtundu wa kucholo tifuna tatsimikizire akuno kwa Kapaizi kuti ifenso ubale wathu ndiwo watha, ubalewo ulipo ndipo tipitirire imene timakhalira. Akapaizi monga mwamvatisira ana 4 komanso zidzukulu zitatu. Anawa ndi Akapaizi, anawa sachakwiya, anawa sakaulunga. Ndiye ifewo kuno betizibwera amene mabwera, ndipo kuno inonso kucholo musasiye kubwera uthengawo ndimene andituma
mafumu musataya nthawi ndipereke solemu kwa vice president komanso akuluakulu ena maso amene ananena anzanga mpinga chanu mwathokoze kwambiri kwa president athu adziko lino pacha ntchito yayikulu ayigwira pa nthawi ya malemu apaiza madwala komanso pa nthawi zovuta komanso powakhulupirira koma apasa maudindo akuluakulu mboma monga inanenera zikomo. Pepani Vice President adziko lino la Malawi Dr. Michael Bizwik Usi komanso yena tonse amayi ndi abambo chifukwa cha nthawi maulemu tapereka kale amene atayimirire azingolankhula. Utilankhulira ena ndi amayi Merina Zoera akachoka amayi Merina Zoera amene akuyimirira ana onse. Atilankhuliranso ndi amayi Kera Kaude kuyimirira zidzukulu zonse. Akalankhula amayi Kera Kaude a group village head Jagunda kuchokera kucholo alankhulanso. Siko mkwambiri maulemu mose aperekedwa komabe tupereka kwa inu a vice president amene muli nafe lero. Siko mkwambiri komanso nduna a foreign affairs amene muli pano ndi maunduna onse amene muli represented lero. Ine ndikuyankhula moyimirira azibale anga amene ayima pano lero. Ife koyamba timati tithokoze a state president chifukwa anayankhula kale akala point abambo athu ma positions osiyana kuonesa kuti akhalapo adalira ngati munthu. Koma mothokoza kwambiri timati tithokoze chisamaliro komanso ndi chithandizo chimene a president apereka kubanja lathu koma kwambiri kwa abambo athu apapa mmene amadwala. Ndingonenako komanso ndinanena dzulo mmene timachiyunga kulilongwe kuti abambo athu asananyamuke kupita ku India a president anazayitanisa. Munthu president akakuyitana umakhala ndi kuti anditana kuti pagakanize ziti. This was about just last month, maybe about 4 weeks ago, ngati sindikulakwisa. Anazakumana nawo ku State House. Chimene anakumana nawo iwo atabwerako tinafunsa kuti a president anakwirana pa nkhani yanji. Auta president analibe ndi nkhani iliyonse koma choyinditana amafuna afunse kuti ndikumva bwanji thupi. Komanso angandithandize motani. Chimenecho kubanja lathu we were really touched kwambiri chinatikhudza chifukwa chinaonetsa umunthu wa president wakumana ndi abambo athu chokambirana kungofuna amve kuti ali bwanji komanso athandize motani. Nthawi imeneyo inali kuti kukonzedwa kuti apite ku India. Nthawi imeneyo sitimadziwa kuti mwina chikonzedwe chikhala motani koma chifukwa cha kulowera kwa president abambo athu anapeza chithandizo cha msanga kumaunduna onse amene atchulidwa pano. Unduna wa foreign affairs, unduna wa Ministry of Health amene amapanga konza mapepala onse kuti munthu apite ku chipatala kunja. Nde kudzera kwa ana etonse kudzera kwa inu a vice president tikupemphani kuti mukatithokozere kwa president chifukwa anaonesa chikondi chachikulu kwambiri kwa abambo athu. Ndipo zinakhudza kwambiri atabwerera anandiuza kuti ndisanyamuke mwansanga koma zonse akakonza nditha kunyamuka. Ndipo anakonza mwansanga abambo athu anapita kukathandizika koma
tikuvomereza kuti zavuta koma boma linayesetsa komanso a president anayikapo mbali yayikulu kudzera mu boma komanso mwayiwo kha kupezeka kwawo zikomo kwambiri. Chachiwiri tithokoza kwa maunduna onse zatchulidwa kale komanso ife ngati ana tikuthokoza kwambiri maunduna amene atchulidwa Foreign Affairs, Ministry of Health. Chonde muve kuthokoza kwathu munathandiza abambo athu mwansanga zikomo kwambiri. A Minister of Foreign Affairs zikomo kwambiri unduna kwanu anagwira ntchito zikomo anduna a umoyo ministry yanu inatithandizira abambo athu. Tithokoze kumene amagwira abambo athu ku Malawi Embassy in Ethiopia. Kunoko apangidwa represent ndi Dr. Jere amene ali Deputy Head of Mission amene kudzera mwayiwowo ndi timu yonse ya kumeneko amene amagwira ndi abambo athu ndipo anathandiza abambo athu zikomo kwambiri mumve kuthokoza kwathu. Komanso tithokoze embassy ya ku India, in particular ambassador Amengezi ndi amayi aku nyumba kwawo zitachivuta kwa mwinaso zisanavuti atangofika ku India timu kumeneko inathandiza mwansanga ndipo amakaona pafupi nkumalimbikisa kenako nozi nativuta anakuta amayi athu amene kumene kuja kunalime mbale chifukwa anapita iwo kanda abambo athu amene anakatisira kumeneko. Amengezi ambassador Amengezi nda amayi awo zitangoshitika anatenga amayi athu kukhala nawo mu nyumba mwathu kumasunga kumathandiza mpaka na nthawi imene amabwera ku Malawi. Zikomo kwambiri mumve kuthokoza kwathu. Tithokoze onse maneighbors athu amene atitsatira Area 15 amene amakhala ndi makolo athu kumasamala kumalimbikisa mosiyana. Tithokoze kumene timakhala ana ifeyo mosiyana ku 43 kuchitibe kulikuni konse kumene tikuchokera zikomo kwambiri. Komanso tithokoze azinzathu amene takula nawo komanso tithokoze anzathu onse akuma office kumene timagwira ntchito ku UNICEF, ku Limbelifi, ku Airtel, ku boma konse kosiyana kumene tonse timagwira ngati ana koma tikulandira atithandiza ndipo atikuta zikomo kwambiri. Tithokoze church Nkoma Synod in general koma anachula kale ma presbytery osiyana tinathokoza kwambiri kukaninga kumene makolo athu akhala kupemphera kuyambira 1989 ku 47 kale amene akhala nafe mmapemphero komanso nthawi yake abambo athu atadwala kwambiri anabwera kuzapangira mkonero pakomo zikomo kwambiri sichinachitekere chapafupi kuli kukalambo CCP ku area 25 kumene kumakhala ankola athu abusa akaphaizi ndipo akhala nafe nthawi yonse imene zachitika komanso asanapite ku India ndikumbukira anabwera kuzakhala nafe kupemphera nafe nkutilimbikisa ndipo mmene amapita tinayi ndi chikhulupiriro kuti abambo athu abwera ali bwino ndithu. Tathokoza ukalambo tithokozenso ku Katate kumene nafe timapemphera akhala nafe chiyambireni chichitikireni izizi ndipo abweranso tikuthokoza kwambiri. Mwapadera tithokoze amayi athu ndi munthu wachikondi komanso atisamalira abambo athu ndipo abambo athu kumene aliko akudziwa ndipo apita kuti amakondedwa. Amayi anga zikomo kwambiri amayi athu mumve kuthokoza kumaliziroko pamene zinafika abambo anga samalola kuti asiyidwe. Amayi anga akati ndifuna tsanzike kandi ndikaguleza kuti amakana samafuna kuti amayi anga azatalikira.
amachita unena kuti ine sinakakhala moyo lero chipanda amayi anu ndipo ayankhula kwambiri zimenezo. Mom, thank you so much. You're the most amazing mom in the world, and we are grateful to have you. Komaso lelo chimene chili chodandaulisa pa 8 March ndi birthday ya amayi athu. Ndi mmene tikayike m'manda abambo athu. Abambo athu anali munthu wokonda ma birthday kwambiri. Ansamalola kuti tingakhale mulitali koma tikhale limodzi, tibwere tizapange either a dinner, a lunch, we should celebrate together. So today is sad when we should have been celebrating mom and tsiku limene abambo athu akalowa m'manda. Koma pakuti ndi mmene anakondera Mulungu, ndi mmene anafunira mwini wake, tachivomereza. Kumaliza ndimangofuna ndiyankhulepo za abambo anga. Abambo athu anali ambiri abwino, munthu wabwino, wachikondi, very principled, and munthu osakonda anything to do with corruption. He lived so well ndi azinzawo, komanso achikondi samasankha. Pamene mulipo ndipo kumene muli mumve kuthokoza kwathu zikomo. Kwa onse amene mwabwera kuno timati tikuthokozeni. Sikuti musimunali ndi zochitika zambirimbiri, koma kubwera kuzatikuta nthawi imene when we're at our lowest, we don't take it for granted. Zikomo Vice President, zikomo manduna onse amene muli pano, zikomo azinzathu akuchalichi aliyese, komanso tithokoze olwakuchipana amene ali apano. Abambo athu sanali a politician, koma akuchipane akhalabe akumapasa support. We really appreciate that. Ndipo muve kuthokoza kwathu zikomo. Koyamba ndiyepese kwa ina Vice President athu, Your Honor Dr. Michael Usi, ndipepese kwa Mai Kapaizi, ana onse, zidzukulu zonse, abale onse, mbali zonse ziwiri, komanso anthu onse amuno mudzi mwa Kapaizi. Pepani kwambiri inwa Chief Justice athu amzikamanda, inunso a Deputy Speaker athu aku Parliamenti, akazombo, Honorable Khumbize Kandodo Chiponda, Minister of Health, inwa MP adera lino Honorable Ken Kandodo, magogo athu onse amene muli pano, inu agogo Kapaizi amene mulana mfedwa, komanso agogo inu alukwa, agogo kaomba ndi magogo onse amene ali pano. Pepani kwambiri mpingo onse wa Nkoma Synod, motsogozedwa ndi moderator wa General Synod, abusa athu a Biswick Nkoma. Pepani kwambiri ochokera ku nduna wa Foreign Affairs, inu amene mwafedwa motsogozedwa ndi Dr. Polepole amene ali Secretary for Foreign Affairs, komanso inu Dr. Jerry amene muli wachiwiri wa ambassador kuja ku Ethiopia, ndi onse ogwira ntchito ku Ethiopia amene amagwira ntchito limodzi ndi ambassador Kapaizi. Pepani kwambiri Madalitso Konongwe amene muli General Secretary wa bungo lija la African Union, amene muli pano m'malo mwa Malawi amene amakhala kuja ku Addis Ababa. Pepani kwambiri ma Principal Secretaries athu amene muli pano, komanso inu makamaka ma former Principal Secretaries amene munali anzawo kwambiri aiwo Bambo Kapaizi, komanso onse ma retired civil servants ali pano,
inu nonse ogwira ntchito za boma, achairman aboma lino achipani cha Malawi Congress Party ndi chipani chonse cha Malawi Congress Party muno mukasungu, maulemu onse ofunikira akhale m'malo mwake, amayi ndi abambo. Ine ndayima pano kuti ndiyimike olemekezekatu a Vice President Dr. Michael Usi amene ali pano m'malo mwa President wathu Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Ndisanatero mundilole ndipepese kwa mayi Kapaizi ndi onse achibale amene lero mwachoka kwambiri chifukwa cha imfa iyi ya bambo Kapaizi. Ifeyo tingokuyikizani m'manja mwa Mulungu kuti Mulunguyo akutonthozani ndipo atsogolera. Tiyeni maso athu tonse amene tafedwa tiyang'ane kwa chauta. Ndifuna ndiyamikire a president athu a dziko lino potumiza vice president yawo kuti adzakhale pano chifukwa iwowo ali ndi zintchito zina. Koma chongo kutuma nino a vice president kuti mutakubwera kuno kwa Kapaizi kuti tidzakhalire limodzi kulira ndi chinthu cha mtengo wapatali, ndipo tifuna tipemphe kuti mukatithokozere kwa president chifukwa cha moyo wabwino umenewu. Tamva kale mmene ayankhulira anaja, ndipo ndikudziwa kuti a president akupatsani uthenga. Ine monga nduna ya Foreign Affairs ndifuna ndikirepo umboni chikondi chimene a president anakhala nacho pa moyo wa Kapaizi. Kapaizi, ambassador Kapaizi anakayamba ntchito yawo ku Addis Ababa pa 24 January 2023. President akamasankha munthu kuti akakhale omuyimirira chifukwa ambassador amakhala oyimira president wa dziko ku dziko limene antumizako, amamuyang'ana kumusanthula nkuona kuti kodi ameneyi sakatikitsa manyazi, kodi ameneyi akagwira ntchito yotamandika, kodi ameneyi akakanyamula mbendera ya Malawi anthu akayilemekeza. Ndi amasanthula samangoti aliyense amutenga kumpangitsa kuti akakhala ambassador. Ndifuna ndiyamike a president chifukwa chowasankha ambassador athu amene anakatiyimirira bwino kuja kwa Addis Ababa. Sanatero poka komanso moyo wawo wa tsiku ndi tsiku a president athu umakhudza. So ndifuna ndiyamike chifukwa cha mathandizo onse amene agwira ntchito pa nthawi imene tonse tafedwa. Komanso ndiyamikire kugwira ntchito kwabwino kwa bambo Kapaizi. Panopa tilipo amene tikadali mboma, amene timagwira ntchito za mboma. Tiyeni titengeko chitsanzo chabwino cha ambassador Kapaizi, kulimbikira kugwira ntchito, kukhulupirika pa ntchito, kukhala munthu wopanda katangale, komanso kukhala munthu wokonda dziko lake. Komanso ndamva pompano kuti iwowa amalimbikitsa maphunziro. Maphunziro ndi chuma chimene ife makolo tingasiyire ana athu. Ndaona pano pala anthu ambiri tikhulupirira kuti tonse titolapo kanthu kuti ana athu tiyeni tayang'anire alimbikire sukulu. Ifenso makolo tidzikapo chidwi pa maphunziro ana athu. Ndikafikapo ndipepese kwambiri mabanja onse okhudzidwa, pepani komanso mzimu wa ambassador Kester Kapaizi uuse mumtendere. Ndi mawu amenewo mundilole modzikepetsa kuti ndapempha vice president athu kuti atilankhule m'malo mwa president wathu Dr. Lazarus Makathe Chakwera. Zikomo kwambiri. Pepani Mai Rosie Kapaizi, pepani abanja lonse lofedwa, pepani wa Lordship Justice Rizini Mzikamanda, Chief Justice, pepani Honorable Nase Tembo amene muli anduna ona nkhani za kunja kwa dziko lino, pepani Dr. Maiwao Polepole, Secretary for Foreign Affairs,
ndi akuluakulu onse ogwira ntchito za boma, Dr. Diana Jere, Deputy Ambassador wa Malawi to Democratic Republic of Ethiopia, Adaliso Bonongwe, Secretary General with the African Union Commission, kuyimirira Amalawi onse okhala kumeneko, Reverend Helman Kaliza, Vice Moderator wa Nkoma Synod, retired Principal Secretaries nonse, Senior Chief Lukwa and Kaomba ndi mafumu onse amene ali pano, anduna aza umoyo, Honorable Kumbize Kandodo Chiponda, komanso a Deputy Speaker atu akazombo amene muli pano, amayi ndi abambo, pali anthu ambiri amene mwina sinditha kulankhula kapena kuatchula payekha. Ndayima pano kuyimirira a President a dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Iwo ali ndi chisoni chachikulu chifukwa cha kutaya mwana wawo, mzathu mntchito za boma, komanso akupepesa mayi ndi banja lonse, unduna wa Foreign Affairs, komanso Amalawi onse. Mmene mwamva kale a President akadakonda kanakhala pano, koma chifukwa cha ntchito zina alephera kubwera. Imfa imene itiphunzirepo zinthu zingapo. Tamva kuti anali olimbikira ntchito, anali odziwa kuphunzitsa, anali munthu odzichepesa. Zimene zizakambidwa kuti aliyense amene wamva atengerepo chisanzo. Tonse amene tikugwira ntchito lero tione kuti kodi nzathu amagwira ntchito ya mtundu wanji. Ampingo mwataya chiwalo chofunikira kwambiri pepani. Pamaliro timakhala ndi chisoni. Pamaliro pamakhala nkhani zambiri zokambidwa za munthu amene wamwalirayo. Pakambidwa nkhani zambiri pano, mutha kuona kuti nkhani iliyonse ikunena kuti malemuwa anali abwino. Malemuwa anali abwino. Palibe chabwino pa dziko lapansi chimene chimapambana kukhala munthu wabwino. Ukakhala munthu wabwino, iwe ndi wabwino basi. Ndikufuna ndiyankhe mawu atatu ndisanalankhule zimene MP alankhula. Mwana wawo walankhula mawu wanena kuti bambo wawo anayitanidwa ndi a President kukafunsa funso, mukupeza bwanji thupi. Kumene amafunsidwa ako dziko lonse la Malawi silinaziwe, anyuzi sanaziwe, ine Vice President sinaziweso. Anakafunsa mukupeza bwanji thupi, ndipange bwanji kuti tikuthandizeni. Atapanga zabwinozo a President sanayitana atulankhani tabwerani. Ndimafunsa akwa kuti akupeza bwanji thupi. Sana neni zabwino zinachitika kuselikozo zaulidwa lero ndi mwana wawo. Chabwino chimene chachitika kumbali chikaulidwa tisekula makutu kuti zaulidwa chifukwa chani. Msikana malankhulayo ni msikana wanzeru. Bambo wake mayi wake anamulera bwino. Nkona waona kuti izi ndikaziulule pamaliro kuti a President anayitana bambo wanga ndikukafunsa mukupeza bwanji, ndipange bwanji kuti ndikuthandizeni. Ndi asogolera angati amene amakhala chidwi ndi anthu wawo. Olota kumana naye kuti uyutu alichika chibala chachikulu, ngoti mulipo mwanembesa voti. Anayitanatu muli bwanji za nthupi, ndipange bwanji mukhale ndi moyo. Sana akafunsa kuti walembesa.
Ai muntu wabwino ndiye ife asogolere tipuzire ichi. Sikuti ukachita chili chonse chabwino ine tunapanga chakuti ine tunapanga iyayi. Lekani Mulungu amuze wina wake aulule za inu. Achakwera uzoti pano tukulula za iwo sazi watu. Kuliwa kwangu khala angupanga zabwinozo ife kuno tukulula. Mwaona? Mwamuona Mulungu? Lero waende kandi mapazi kuza ulula zimene siti maziziwa ukupeza bwanji iwe. Chachiwiri mwalankhula za mayi Kaphaizi kuti kwawo ndi kuthyolo. Akwatiwa kuno Kasungu Mulomwe wakwatiwa kuno kwa Achewa. Mawu anga ndi awa. Mwasiya andale openga azipenga. Chifukwa malayi muno ifeyo ndi anthu amozi. Achewa, Alomwe, Asena, tonse ndife amozi. Tikamafusirana sitimafusa tu iwe chipande chako ndi chani? Timafusa? Umangofusiratu. Lero awo abwera achokera kuthyolo alankhula agona konkuno adya konkuno amfumuso alukwa alankhula. Chimene ndifuna kulankhula chonena kuti Mulungu anati timpange munthu mu chifanizo chathu. Sanati timpange ni Mulomwe kapena timpange Nchewa, anati munthu. Ndiye tonse tikamakhala tizidziwa kuti ife ndife anthu. Mulungu anatilenga tikhale pabwino ndi nzathu. Maliro awa atithandize ife kuzifufuza tokha. Ine ndine ndani? Ine ndi matani? Mlaliki 9 verse 5 akuti anthu amoyo amadziwa kuti azafa, koma akufawo zoti azafa saziwa. Tsopano ife amene tikuziwa afe kuti tizafa, kukhala kwathu timakhala ngati kuti sitiziwa kuti tizafa. Andale anzanga, pamene tikukonzekera chisankho msanje tukaronga alese wandale, tizikonzekera kampeni yoti tizapambane, komanso tizikonzekera kampeni yoti tikalowe kumwamba. Chifukwa timangolimbikira kampeni yoti tipambane kupanda kampeni yokalowa kumwamba. Chifukwa Mulungu amakhala plani ndi munthu aliyense. Iwenso makhala ndi plani yako. Ya Mulungu suiziwa. Kwa Mulungu amaziwa yako ndi yache. Iyo ulimbana ndi yako ndi Mulungu amakuyang'ana ali tamuoneni. Saziwa ndi mtenga siku hilo. Uima pano utukwana nzako, kutukwana nzako Mulungu amakutukana ziwa. Ukanangola hapa. Ndikulankhula izi chifukwa boma limene ine ndili, chimene ndiziwa ine, chimene president amanena, khalani anthu abwino ndi anzanu. Ndiye tikhale wabwino munthu ndi nzake. Ndikuona achisilamu apo amene ndi abale anu. Kaya pali mpingo anapuse abale anu. Mpingo wa Seventh Day abale anu. Mawena amene walankhula sika na uja amene kuti ndi ayankhe anena kuti bambo awo samakonda akatangale. Mukazamumva munthu akunena kuti ine tusima sindi madya, ndiye kuti alipo ena amaidya. Ukakoti ine sima sindi idya, ena matani amadya. Ndiye sika na uja walankhula mwanzeru akundituma akuti bambo awo samakonda akatangale, samapanga katangale. Anduna ulemekezeka Madamu Nase Tembo alinaso chimozimozi kusonyeza kunena kuti iwo samapanga katangale kuma mbomamu akatangale chani alimo. Ndiye sika na uja akulankhula iza kuti vice president alipo mpano, nduna zilipo mpano, tikana kumana naye kumbali akanandifunsa kuti mukutani nawo. Ndiye yanko ndamva tichana nawo kuti chisanzo ichi chikaliso muti mboma. Pomaliza ndilankhule ndi mayi unena kuti maliro wachitika tibalalika tizipita.
inuyo mwachita zabwino kale. Chimene mungalimbikire inu mukalowe kumwamba mukakumane ndi amunanu. Chimenecho ndichofunika. Zapaziko zitha ena azibwera. Kodi mwayiona bwanji imfa ija? Kodi inuyo mkuona ngati kuti sachabe amkhala-khala? Imfa iliyonse pamakhala nkhani. Olo Yesu atafa wazuka. Ena liyayi mwene kusanazuke. Ambamo. Imfa iliyonse pamakhala nkhani. Koma inuyo hold steadfast kwa Mulungu wanu mukakumane ndi amunanu. Mpingo wonse Mulungu akudaliseni. Siku la lero timuziwe kuti Mulungu anati tizafa ndithu, ndipo tikhale ochenjera kuti tifere zathu. Satana nakayiputa uko sanaphedwe, anakuthamangisidwa. Wabwera paziko pano wamuchimwisa hafa tamba kufa. Tizisamala tifere zathu. Ambuye akudaliseni. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.